rumah malah hujan. Hujan guys, hujan di zona. Hujan deras, mau keluar malah hujanan ini. Wah, my shoe always I forgot to bring the raincoat. Oh iya, my shoe all wet. Oh iya. Airnya masuk semua ke dalam sepatu. Subside. Hujan lagi minggu-minggu. Wow. Hujan deras. Raining so heavy. My shoe all wet. Basah semua sepatuku ini. Tadi nggak bawa jas hujan turun. Cepat masuk ke stasiun Sepur. Basah semua lah. Okay, go inside the station Sepur now. Go to MTR. Basah semua sepatuku, bajuku basah semua. Ayah, sepatuku bos. Nggak bawa sendal lagi. Nih masuk ke dalam stasiun Sepur. Kakiku, sepatuku dalam basah semua sudah. Okay, go inside.
go inside the okay. All right lah. Sedih ya. Aduh, basah semua sepatuku. Dalamnya banyak air sama. Raining. Spotnya datang tuh. Let's go. Aku suka duduk yang paling belakang, nggak ada orang. Halo, assalamualaikum everyone. Bagaimana kabarnya semua? Semoga baik. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Oke, thank you. Yuk, kita saling membantu. Subscribe. Jangan lupa. Oke. Oh iya, kalau komen nggak boleh pakai stiker, karena kalau pakai stiker nanti kena spam, dan nanti kalau kena spam pasti saya hapus, kan sayang ya kan? Dan juga jangan bilang subscribe, kena spam juga.